Hola amigos, seguimos aquí en Sennheiser en la Expo Soundcheck con mi amigo Urbanite que me está dando amor a mi oreja. Les queremos presentar otro nuevo dispositivo que es nuestro nuevo micrófono completamente digital para nuestros iPhones o iPads, en donde nos permite grabar un audio pero con muy buena calidad directamente desde nuestro dispositivo, lo cual nos permite y está enfocado a todos aquellos reporteros que necesitan crear la nota de manera inmediata, subir las redes sociales, mandar el contenido rápido y con una muy buena calidad de audio. Entonces no duden en preguntarnos por nuestro nuevo sistema, nuestro nuevo micrófono completamente digital Lavalier, ya sea el MKE2 digital o el ME2 Clyde Mic.